Nuhmeihai, vawizana hi laia fe khawmtuhai, ei entawn ding le a thu ei hriet chieng theina ding Bible-a chanchin tam tak Pathienin a lo ti a. Israelhai kha Pathien dit naw zawng thaw a, Pathien an maksan phat phat a, Pathienin a hrem a, a nghatsan hlak a. Amiruokchu an suolhai sima Pathien tieng an kir nawk phat le, an suolhai ngaidamin Pathienin mal a sawm nawk hlak a nih ti Bible tam tak ei hmu a. Vawizan hi lai a fe khawmtu ei reng rengin Meriba-a inthawk Pathien lungsenna a kenkawlna le Pathien lungsen inlangna ngaituo tharin, nuhmeihai khawm a mihriem siem suola inthawka a sansuok theina dingin nuhmei dai inkara a hmang nuom a nih ti ei Bible ei enkawl ding le ei inchuk ding Pathienin a mi lo maksan pek a. Chuonghai inthawk chun vawizan hi ei lungril siem thara indam suok nawk ding hun hmasa fielna ei hring siem a nih. Pathien thu tieng fiel ei ngai ta. Ei thupui Sam 73-na, chang 27-na le 28-na tieng lo ngaithla. Ngai ta, nangma taka umhai an bohmang ding a ni si a, a ui retsantu taphawt che i sukbohmang ta a. Keia ta ding chun Pathien ngai a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu ka lunghimna dingin ka hmang a, i sinthaw po po chu ka hril theina dingin. Thuthlung Thar a tina mi Jakob, Jakob bung 1-na, Jakob bung 1, chang 22-a inthawka 25-na chen kha. Jakob bung 1, chang 22-a inthawka 25-na chen tieng lo ngaithla. Nisienlakhawm mani inrema thungaituhai chau ni loin, thuzawmtuhai naw ni lo. Tukhawm thungaitu nia zawmtu ni si lo chu, mi hlim ena a hmai hlim ngun taka in en ang chu a nih. Ngun takin an en a, a fe hmang a, mi ieng ang am a ni a, mi ieng ang am a ni a theinghil nawk si hlak a. Amiruokchu tukhawm dan famkim zalenna lam ni a, chuong anga um zinga ngaia theinghil nawk hlak el, el hlaktu ni loa, zawma sinthaw rawktu ni lem chu, ama chu a thilthawa malsawmin um a nih. Lalpaa inthawka hla taka umhai chu an boral ding a nih a. Ama ui retsanhai chu a sukchim ta si a. Chatuona ka in kan humhimna ding Lalpa chanchin ṭha puongdar thei ding chun Lalpa hnaih hi ka ta ding ṭha a nih. Lalpa hlatsan tak mihriem, ama hmel hmangsana Pathien dang mi tahai ni ila khawm, a hmangaina a mi zawng suok nawk a, nina thar mi pe a, a Thlaraua mi chenchiltu Pathien chu inpakin um sien la. Mani nina hre chienga Pathien thu a taka nunpui a, ei khawsak, ei hringnun kalchawina tinrenga Lalpa hmel inlanga a hmangaina chanchin ṭha ei puong suok theina dingin a thutak ei zuk tiem chu ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Pathien ui retsan, Pathien ui retsana Baal ta dinga hring, duamna le mani lawm zawng sukpui theina dinga a sie a ṭha ngaituo loa, Pathien le mihriem tak ngial khawm ṭi loa inzana nei tel lo Israel mo, Israel mo Jezebel-a inthawk hin, vawizana a thilthaw suola inthawka Pathienin Zawlnei Elija a tirna Pathien thu la kim nawk ei ti. Lalhai pakhatna bung 21 chang 23. Lalhai pakhatna bung 21 chang 23-na tiem lo ngaithla ro. Chun Jezebel chungchang thu khawm Pathienin a hril a. Jezreel khawpui bula Jezreel hi uiin la fang an tih. Ahab sungkuohai laia mi khawpuia thihai chu uiin fang an ta, rama thihai khawm chu chungleng pahlihaiin fang an tih, tiin Pathienin a thupek a tharin malsawm man pek raw se. Jezebel chanchin hi Bible a ṭhen ṭhen a hin a chanchin hi hmu thei le hriet thei a um a. A hringnun hmang dan hi vawizan hin a hmang, a hringnun hmang dan inthawk hin hi lai hmuna vawizan a fe khawmtuhai ei insui thar thei nawkna dingin Pathienin hun ṭha le hun lawmum a mi la pek a nih. Israel lal Ahabin nuhmei dingin a nei a. Israel insunga Baal pathien le Asera pathien phur lutin, Baal pathien thiempu 450 thiempu rawngbawltu dingin le Asera thiempu mi 400 ruoiin temple sunga rawngbawltu dingin annihai chu a ruoi a. Pathien hnam thlang Israelhai sungkuoa ram dang pathien, Pathien dit naw zawng rawng nasa taka bawlin, ṭhahnemngai takin a phu tun tun a nih ti ei Bible-a ei hmu a. Chu el chu ni loin, Israel nauhai, Pathien hnam thlang Israelhai, an hringnun tam tak suksiet pekin, Pathien zawlnei tam tak hringnahai khawm lain, Pathien zawlnei Elija ngei khawm Jezebel nunrawngna hi a thi le a zam hmang a nih ti ei Bible-a ei hmu bawk a nih. Chu chau khawm chu a la ni naw. A pasal Ahab khan Naboth grep huon an hnar a. Ahabin Naboth grep huon chu inchaw dingin a va hni a. Nabothin mi hmasahai kutsuok an za leiin chu grep huon chu zawr phal loin an chawk tum chu a lo phal naw a. A phal naw a thil tum Ahabin a hlawtling naw leiin lungzing tak le beidawng takin in an lawi a. A hmel hmui le a beidawngna chu a nuhmei Jezebelin a hmu a. A san an dawn nawk a. A san a hriet chun thangtlawma lain tactic ṭha lo tak play-in a rawihai ruoiin Naboth hringna chu a la a nih. Amiruokchu Pathien nauhai chunga nunrawng taka a thilthaw lei chun Pathien lungsenna a chawk tho a. Pathien lungni nawna le Pathien theida tam tak a thaw suok a. Pathien nauhai chunga a khawsakna tinreng chun Pathien lungsenna Jezebel a chawk tho a nih ti Bible-a tam tak ei hmu thei a. Vawizan hin Jezebel chu a ṭha lo khawm tam tak a lo um a nih. Chuonghai po po chu ei hril suok zo naw ding a nih a. A ṭhen a zar ei tarlang a nih a. Vawizan hi lai hmuna fe khawmtu nang le kei Krista mo ni tahai hi Ei kohran, Pathien kohran sunga hin Pathien dit naw zawng ei thaw suok thei ding ieng ieng am ei lo phur lut ta? Ei hringnun cheng ei tiu. Kut inngawina ringawt Pathien lawmna hring phak lo. Biekina ei inkhawm a, Pathien thu ei ngaithlak a, a taka nunpui ding hun nunpui phak ta si lo. Pathien thu tam tak ei hril a, nunpui le zawngpui ta si lo. Vawizan hi laia fe khawmtu nuhai hi mani le mani hringnun Pathiena inthawk Krista mo ei nina le inzawm hin ei insunga dam, ei kohran sunga dam hin Pathien dit naw zawng, Pathien lungsenna ei chawk tho ta a lo um ta am ti inchek zing pumin hun ei hmang inla, ei lung tak zet a nih. Pathien le a kohranhai sunga hin Pathienin hi lai hun hi, hi lai thu hi a mi pek lai hin ka beidawng khawp el a, kawtthler fang ding hin a mi per suok a. Tu hriet lovin kawtthler ka fang theina hmun hmunhai ka fang a. Chu kawtthler a hai chun ka mitthli tlakna tam tak khawm ka hmu suok a. Ṭawng thei loa lungril na em em a ring ka hmangna hmunhai ka hmu a. Hmun tlawmte kawtthler ka fang suok a. Tlawmte khawm chu keia tawk tawk a lungril na Pathienin mi siem thei a. Vawizan hi laia fe khawmtu ei reng le hin ei kawtthlerhai lungril le mitthla a thlir zing pumin hei ngaituo inla, nuom um lo lo le. Chu lai kawtthler fanga hringnun hmanga um lai chun pa pakhat hin, mi pakhat hin Ngamzo kawtthlera hai Pathien thu a hre si a. Pathien biekna in sunga khawm hi Pathien thu a hre si a nih a ti a. Phurrik lien thil a mi hung siem pek nawk a. Chu lai chun zan an ngaituo a. Inkhawm in thei loin chu thu chu ka buoipui lai a ni ngei maw? Keia nuna ngeiin Pathien thu tak chu ka lo ti si der a ta ti chu ka zuk ngaituo suok a. Vawizan hi laia fe khawmtu ka unauhai, ei reng hin, eini a khawm hin Pathien thu tak a lo thusak a la lam ta aw ti zuk insui nawn thar nawk inla ei nuom el a nih. Kawtthler. Zuk fang kuol lo ding tla. Churachandpur kawtthler biekin tamna em em, Pathien zan le zinga dar inri ei uia inrinna rama ui hin Pathien thu a hre si a. Chu chu Pathienin puong dingin vawizan ei hrat naw chau ta el. A mi ko suok ui mak a ti. Jezebel hringnuna khan zuk lut nawk el. A pasal Ahab a lungngai hmel a hmu a. A thangtlawmna khan vawizana hi laia fe khawmtu WMS nuhai ei reng ei pasalhai khawvela an lawm zawng ding le an lungawi zawng ding ringawt. Ei pasalhai lungawitu ni ei lo, nu ei lo ni ta am? Zuk inngaituo nawk ei tih. Pathienin chu thil hang chu ka thei ta. Pathien zawlnei Jezebel hringnuna Pathien nau tam tak, Pathien nau Israelhai, Pathien hnam thlang Israel hringhai hringnun tam tak a suksie el thei a khan, Pathien zawlnei Elija ngei khom kha inṭhiin a ṭi leiin a zam. Vawizana hi laia WSMS member fe khawmtu nuhai po po le hi laia Pathien zawlnei pastorhai hi zuk en ei tiu. Pathien thu hi te khai khom puong suok nuom ta lo a. Thlan siphung le zan siphunga thuhriltu hi ei lo siem palna hi a um el a ni ta maw? Inngaituo chieng thar. Kohran tin hai hi aw, unit tin hai hi. Harsuok zo ta lo a, ei hringnun ei hmangna hai khom hi, nuhai, ei pastorhai, Pathien thu taka mi zawmtu dinghai hi ei lo sukzam pal el am a ni ta? Pathienin a thutak nang le keiin ei kal chawina dinga hriltu dinga pastor, hriek a inna a hang suokhai hi ei lo inṭhi dawn. Eini rawi ei dit ang le ei lawm zawng chau hriltu ding dama ei lo inṭhi palna um el am a ni ta? Pathien thutak puong suok ngam ta lo, hnawt suoktu le hnawt zamtu ei lo ni pal a ni chu Pathien ṭi a um a nih. Chuong lai inthawk chun vawizan hi ei hringnun hi ieng am a khawp a ti zuk inngaituo thar inla ei tam si. Pathien ei Krista mawphurna ei lo tawk pal el am a ni ta maw? Jezebel a hringnun porche tak le a varna hmang suol a, a hratna, a thilthawtheina hmang suol a, Pathien nauhai chunga a thilthaw rapthlak takhai ei hmu khan, Pathien lungsen a chawk thona ei hmu bawk khan. Vawisun hin zuk en ei tiu. Ei hringnun zuk incheck thar ei tiu a. Kawtthler tinhai khom zuk dap kuol ei tiu a. Kawtthler tinhai hin Pathien thu a thusie zo ta a. Ei hmangai em em, ei nauhai a, ei unauhai a. Ei pasalhai a, ei nuhmei a, Setan uiin taksa fak sie zing. An thisenhai dawkin a fak mak zing. Chu el chauha lam thei rama an taksa a fak sie ta, an thisenhai a lien zing el khel a. Vawizana hung khawmtu ei rengin kohrana Krista mo ni tahai fe khawmtuhai khom hi, ei lungrilhai khom hi, khawvel ropuina le thiemna tir lutin an hung lut zut zut zing a. Hun ṭha le hun lawmum ei nei sung hin ei temple, Pathien chengna temple ei sukpawrche tahai hi sukthienghlim dingin insiem thar ei tih. Chu ding chun vawizan hin Pathien an ti ta nih. A mi ko zing a nih ti hi hrein Pathien hmai thar lawm ti. Jezebel hringnun, pawrche tak le ṭium tak hringnun kawp pal ei lo ta a ni chun unau, in en nawn thar ei tih. Ni khat kha hma met khan nu pakhat kan ina a hung leng a. A ṭawngbauhai kha a mak khawp el a. Thil a mi hung zawr a, a thil zawr chu a la zuk hril suok hma chun a la hei ṭhung mawng te te a. A thil zawr kha inchaw sien la a mi ti luo chun a hung in char char a, chu lai chun a thil zawr a hung la san a zuk hril tawp a. Kan pa hi a zun lama lung a um a. Doctor kan pan a, a lung chu, a zun lama lung chu a lien ta naw a. A lo chun chun a, doctor an na a, a ti a. A lien zie chu a zuk hril fiena a chun, kawtkhara Shaktiman lut tum ang char a ni a hung ti a. A ngaina ka hriet rak naw khawp el a. Unau chu chu iem a ni a um zie ka ti a. A lien zie ka ti ṭhin a ni chu a ti a. Kan kawtkhar a la khik te te a. Chu zoa chun a ka ngai a ni, a ni ta, a lien khawp el a, amiruokchu hlo hna pakhat hi a ṭha an ti a, kut chu ka rawt phit vawng a, a tui ka sawi pang a, a tui kut chu kan dawn tir a. Kan dawn tir zawng sawt rak lo kut chun check up dingin clinic-a a fe a. Doctor a lo la um naw a, a hak lai kut chun a zun zun khup a, a ti. A zun zun khup a, a zun zun khup a, sawt rak lo kut chun doctor a hung a, a zuk check. A zun a lo um ta naw a, a ti. Amiruokchu a kal a la dam ta naw a, naupanghai a puma a la duh a. Chuonghai ta ding chun ka dit bek bek kan so kha, a bel ding khawm kan so kum tlung par chu ka hung zawr a nih. An lal khawp el a, kumtluong par chu kan chawk a. Khawvel kumtluong par sawt naw zie chu maw, thla khat khawm a dam. Ka buoipui khawp el a, a chang le sa ka em a, a chang le dei hi ka sie a, a chang le tui ka pek a. Ana chu tu hun chu hmu ding a um ta. A buoina thi. Chu chu ka zuk hrilna san chu maw, vawizan a hung nu hai chu. Ei suol, suol bek bek. Ei suolhai ngaidam thei ta lo dinga Pathien le inzawmna rei reng reng ta lo. A, nakie ka inlengnu pasal a zun lama lung um, kawtkhara Shaktiman lut tum ang hi la ni. Nang le kei thil thei ti ni ta lo khawpa suol la um ta hai. Isu thisen, Isun a thisen sawr angin ei suolhai a mi thlan suok ta si a. Chu nuhai chu chun maw, ei nauhai a tluma an Pathien thu le hla chawm ding ei ni si a min hmu der. Chu el khel ei dit lai naw ni maw, chuong thil chu ei thaw suok. theina ding chun khawvel par lawm hi sie hmang a ṭul. Vawizan fe khawmtu nuhai, dai kara nu mei mei kan inti naw ngei ti. Nakie ta nu suol em em, suol tam tak khawp nu, Pathien lungsen chawk tho nu a inthawk khan, ei ṭhat nawna le ei fel nawna hai inhmu chieng. Pei hmang turhai pei hmang ei tiu a. Ei lungril siem thar inla, ei lo em em. Nuhmei mei mei kan inti naw. Ei ni ang thoa dai inkara nuhmei Mari khawm kha Pathienin suola tahai a sansuok theina ding le a thuthlung phursuoktu dingin Pathienin Mari khawm kha a ko a nih. A hmang a ni maw? Nakie ta kha Pathienin Mari thu a pek khu kha, Pathien nina, Pathien iengkim chunga thuneitu, iengkima roreltu, hmangaina inthuk zie khu kha a hmu chieng leiin Pathienin Mari kuoma order a pek khu kha, Mari, Amen, a ti thak a nih. Vawizan hi lai hmuna hungtu nuhai khawm hi ei rengin Pathienin a mi hmang naw sien. Hmang nuomna chi hran hran neiin Pathienin a mi ko zing a, thu a mi pek zing a nih ti hi zuk ngaituo thar rawp inla ei nuom em em a nih. Mari khu khan Pathien ropuina le iengkim thaw thei a nih ti an hriet leia, Pathien thupek a zawm a, Amen a ti le inruol khu khan a inmaksan, inhrilfiena hun khawm nei ta loa, a maksan ngam, a ngaizawng pa a hmangai em em Joseph kuoma khu khan tactic ṭha lo play ngai ṭha khawmin Pathien thilthawtheina pawm thei ding le nei thei, nei ngam ding a va hrilfie a ni maw. Kha lei khan vawizan hin nuhai khawm hi ei hringnunhai khawm vawizan hin check fel thar inla, ei zuk nuom tak zet el a nih. Mari nuna bawk chun lut naw kei ta. Mari chun kha ang Pathien thupek a zawm a, Pathien order a pek a, Amen-na le inruolin a hmangai a hmu kir a. Chuong ang bawk chun Pathien malsawmna a dawng a, a zuorpuinu Elizabeth a va kal khawm khan Elizabeth-a thlarau malsawmna a tlung a, ka Lalpa nu a ti a nih. Chu ka Lalpa nu a tina le inzawm pei chun Mari hringnun siem thara um peiin Mari thlarau kha Pathien a lawm a nih. Pathien pakna hla zai a rem a nih ti chieng takin Bible-a ei hmu a. Vawizan hi lai hmuna fe khawmtu ei rengin kumin hla taka lo um ni ta inla khawm, Lalpa chun a mi zawng suok a, a rohluopui ding moa a mi ṭhuoihai insung khata mo. WMS member hai ei. Ei nina chu inhre chieng inla nuom a um de. WMS member ei nina chu Women Missionary Society dinga membership hi ei pek a tu. Missionary Society member ei nina chu vawizan nuhai inhre chieng inla ei nuom tak zet. Member i nina inhriet chieng naw a ni chun i thilthaw taphawt khan lungawi ngai naw. Ei thilthaw taphawta ei lungawi theina ding le ei thilthaw malsawma um ei um theina ding chun membership ei nina, missionary sinthaw dinga membership fee pe a, Women Missionary put ei ta. Nakie-a Jakob ei ziek a ei hmu khan, tu khawm thu ngaitu ni a, zawmtu ni si lo chu, mi thung ena a hmai phen ngun taka entu a nih. Ngun takin an en a, a fe hmang a, mi ieng ang am a nih an ti inhnawk hlak si a. Amiruokchu tu khawm dan famkim zalenna dan hi ti a, chuong anga um zinga ngaia inhnawk hlaktu ni loa, zawma sin thawpuitu ni lem chu ama chu malsawmin um a tih ti ei Bible ei hmu a nih. Pathien thu tam tak ei lo ngaithlak ta a. Zirtawp zana inthawk khan Pathien thu tam tak ei lo ngaithlak ta a. Ei ngaithlak tahai po po kha, biekin ei suoka conference ei zo pha ta a, bo el a ni chu conference hlawtling lo ei ni. Chu chu ei ni nawna dingin, vawizana hi laia fe khawmtuhai po po hi, Pathien thu ei ngaithlak tahai po po kha, nunpuitu ni a, hretu ni a, sin thawpuina ei hmang a ni chun chu maw, malsawmin ei um ding a nih. Chu chu ei chunga a tlung theina ding chun, Pathien ropuina, Pathien thilthawtheina, Pathien iengkim chunga thuneitu a nina hi hre chienga, Pathien neitu ni dingin insiem tharin ama hi ei tiu a, ei Pathien chu ei humhimna dingin hmang ei tiu a, ama le sin thaw tlang dingin vawizan hin ei hringnuna a ṭha lo lo khawp tahai po po le, ei kawtthlera ei hmang ei unauhai po po, an taksa sedan uina fak zinghai le thisena lik zinghai hi ei sansuok theina ding chun Pathien hi ei tiu a, a thilthawtheina inhumhim ei tiu a, a hratna inṭawmpuiin ei unit tina missionary sin